pob un yn gobeithio cael gafel ar y Pencampwriaeth Ifanc. Siwr o fod. Ar fedal air. Lle Geraint Davies yn twli golwg manylach ar y Cobiau. Steppers Love Island Baby fyna. Digon o egni. Digon o egni. Digon o dan. Yn union. Fydden ni'n disgwyl dim mwy na rhywbeth sydd wedi enwi ar ôl Love Island Baby. Dex Davies gyda fe. Digon o egni gyda fe hefyd fi'n credu. Mae'n gallu mynd. Oeddi'n cymryd bach o amser i hyfforddi i ddangos ac i'r rhedeg gyda'r Cobiau? Odi. Heb os. Mae rhaid bod e. Ross Thomas, mae e ddim wedi cael hoi fach. Na di, a fe'n syth yn do. Do. Yr haff hir na wedyn yn rhoi bach o ryddid. Ie, odi. Ond angen bach o reolaeth hefyd. Os. Mae tipyn o drust fyna, os e? Ac wedi gweld y tan yn bwysig gyda'r bryd me fyd? Odi, yn sicr. Na pam mas, gwmyn o bobl ma'n yn tyfe i weld y tan yn y tri adran ni'n gweld heddi, yr A, C, A, D. Ac i ni'n adeiladu lan tuag at prynhawn fori pan fydd y meirch yr adran D. Fydd real tan ma wedyn. Yn cael y prif gylch i hunain. Bryn o'r John Joe, cohi, bron ar sboneddiges yr ail. Fi'n cofio cwmpo mewn cariad gyda bron ar sboneddiges y cynta, cwbl o flynyddoedd enwol. Dim y cynta, y boneddiges. Y gwreiddiol? Ie. Beth am hon te? Wel, mae rai bod Gwyn yn meddwl tipyn o'n i, i enwi ddim boneddiges yr ail. Wedi cael golwg ar bob un ohonyn nhw, os un ti'n credu, pa un ti'n credu fydd Geraint yn rhoi? Sa'n siŵr, mae fe mor galed yn diwe, achos mae pawb yn dod ati yn wylo beth maen nhw'n moyn i hunain. Mas o'r hein, sa'n gwybod, falle fydden ni o'r rhai stafe, falle bron nath boneddiges yr ail, falle. Oedd rhywbeth bach digon neis am ti Steppers Love Island Baby fyd. Rhwng y ddoi na, gewn ni weld. Wel, gewn ni weld, tyfe, achos Geraint sy'n gorfod beirniadu ar y dydd, i farnu sy'n bwysig heddi. Pob lwc i Geraint. Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn rhan ucha y prif gylch. I ni'n edrych ar goreion y stoc ifanc fan hyn gyda'r adran D. Wedi dod nôl i gystadlu yn erbyn i gilydd i gael gafel ar y Pencampwriaeth. Yn edrych ar bob un ohonyn nhw. Cymryd i amser. Mae Mr Geraint Davies o Brydfa'r Hyd Ddu, Cwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Geraint sydd wedi bod yn beirniadu'r adran me drwy gydol y bore. A beth wrth yn ochr i, a'i llygad falle ar un yn benodol. I fi, ar bron as boneddiges yr ail, ond fel o'n i'n gweud, nag i fi sy'n bwysig. Geraint sy'n bwysig heddi. Wel, mae yna drafodaeth rhwng Geraint a'r stiwardiad. Gewn ni weld odi'r het yn mynd i ddod i ffwrdd ac i ba gyfeiriad eithau. Dim ond Geraint. Da iawn ti, Beth. Gwych. Rownders Welsh Dolly wedyn i cael y gil wobr. Ross Thomas. Ceri fydd Dafydd a Ross yn hapus hwnna. Dafydd yn enwedig. Odi dosbarth cryf iawn. A Geraint wedi cael modd i fyw yn beirniadu y Pencampwriaeth yma.
Digon o dan gyda'r cobiau di bod yn ystod y bore fyd yn dos. Digon o dan, os. Fi hefyd yn credu, pan chi'n edrych ar y ddwy fyna, maen nhw'n edrych mor ffein fyd yn dyn nhw, a beth sy'n wir arbennig am ti'r cobiau fi'n credu. Mae digon o dan ac eto tymer hyfryd gyda nhw. Bod na ymddiriedeth rhwng yr un sy'n dangos a'r ceffyl. A pan mae'r berthynas na'n gweithio wedyn ni, achos mae cymaint yn dibynnu ar y diwrnod yn does e? Os, mae fe. Popeth yn dod at ei gilydd ar y diwrnod. Popeth yn slwto mewn i le. Ac yn cyrraedd y fri. Na'r peth yn tyfe. Achos pan ti'n meddwl mae yna gymaint o waith paratoi, gymaint o hyfforddi, gymaint o feddwl mlaen a chynllunio fyd yn does e? Os, i neud siŵr bod nhw'n iawn ar y diwrnod. Cyntaf o waith gyda ni yma. David Jones fyna. Yn y sioe frenhinol. Y megis dechrau mae e. Am fydd e nôl ben bore mori am 8 o'r gloch ar gyfer y dosbarthiadau hyd. Ac wrth gwrs brynhawl mori ar gyfer dosbarthiadau y meirch. Yma fydd yna filoedd wedi dod ynghyd I weld y wledd hwnno. Well, I'm sure that you'll all agree that the classes in the Welsh Cobs this morning have been truly spectacular. But at the end of the morning, the females have come to the top. Mr. Davis hopefully has had a very enjoyable morning with us here today, but the work is just only starting as he'll be back tomorrow morning at 8 o'clock to judge the seniors, with all the male classes happening in the middle of the main ring tomorrow morning, and then of course the climax tomorrow afternoon with the judging of the Welsh Cob Stallions and the Prince of Wales Cup. Ond na chi lun hyfryd. Fronarth boneddiges yr ail yn eiddo I deulu'r Jones. Wedi ennill a chael gafel ar Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig. Dyna ni felly, rhwng gymeradwyau I Pencampwriaeth Ifanc y Cobiau Cymreig, Fronarth boneddiges yr ail. Show your appreciation to the Welsh Cob. Wel, fe ddath yr hetbant a gath ei gyfeirio at Fronarth boneddiges yr ail yn eiddo I deulu'r Jones. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r eboles fendigedig yma yn ennill Pencampwriaeth Ifanc y Cobiau Cymreig. Wel, David Jones, dyma'r ail waith I fi weld ti heddi. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti ac I Fronarth boneddiges yr ail. Ond doedd I ddim yn ail heddi o ddi. Hagn mefi. Felly, sut mae'n teimlo nawr I fynd adre ar trosglwm y Pencampwr? Wel ie, teimlo'n neis iawn yn ei. O'n i'n gweld dad yn gwylio o'r ochrau. O dim lot ar wyneb dad, very poker face da Gwyn Jones fyna. Neud yn siŵr bod ti'n neud y job yn iawn I fe? Exactly, ie. A oeddech chi lan, wedwch chi gyda'r David fyd? Ydyn, mae David I gael yma ydyn. So mae'n wythnos prysur ofnadw yn bob cwr o'r sio. Digon I wneud. A os rhagor y cyfle I weld? O, I sgwyffo nawr. Dyna'n rhywbeth yna. Na fe, a fydd nôl i'r Pencampwriaeth, os na brif Pencampwriaeth I gael? Ie, fori. Fori. Fori, ie. Na fe te, wel pob lwc I chi, nôl i'r stabal I honc a hoifach fi'n credu. Llongyfarchiadau mawr.